Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра миллион та 3000 тонна яхӑн ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ. Тухӑҫ пысӑк. Чӑваш Енри хуҫалӑхсен 30 ҫул каялла лартнӑ рекорда ҫӗнетме шанӑҫ пур. Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫынсене Чӑваш Енре пур енлӗ пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна Пӗрлешнӗ нацисен организацийӗсен эксперчӗ те палӑртать. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина пиртен ҫулталӑк каялла уйрӑлса кайрӗ. Юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ылтӑн маска хуҫине халалланӑ астӑвӑм каҫӗ иртет. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене йышӑнаҫҫӗ, шкулсемпе ача сачӗсем больницӑсем ҫине переҫҫӗ. Украинӑн хӗҫ-пӑшаллӑ отрячӗсем террор мелӗсене анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Мирлӗ ҫынсене ҫапӑҫу хирӗнчен кӑларма Киев йӗрки чылай чӑрмав кӳрет. Сӑмахран, ҫар ҫыннисем машинӑсен колоннине те переҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывран ирӗксӗрех кайма тивнисем хальхи вӑхӑтра Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Пӗрлешнӗ нацисен организацийӗн пайташӗсем республикӑра пулчӗҫ. Вӗсем Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫынсен вӑхӑтлӑх пунктри пурӑнмалли условийӗсемпе паллашрӗҫ. Пӗрлешнӗ нацисен организацийӗн эксперчӗ Бренда Готтард Атли малтанах Эткер вӑхӑтлӑх пунктне ҫитсе курчӗ. Вӑл куҫса килнӗ ҫынсемпе калаҫрӗ, вӗсем мӗнле пурӑннине ыйтрӗ. Кунта питӗ кӑмӑллӑ, ӑшӑ пӳлӗмсем, ӗҫлекенсем те ырӑ пулнине пӗлтерчӗҫ вӑхӑтлӑх пунктӗнче пурӑнакансем. Хӑнасем ҫуртри кашни пӳлӗме кӗрсе курчӗҫ. Кану залӗ, апатлану вырӑнӗ, медицина пӳлӗмӗ тата ытти те. Чӑваш Ен тӗп хулинчен Шупашкар районне ҫитрӗҫ. Кунта Вега центрта йӗркеленӗ вӑхӑтлӑх пункчӗпе паллашрӗҫ хӑнасем. Паянхи куна пирӗн кунта 73 ҫын тӑваттӑмӗш беженец больницӑна лекрӗ. Плановый лечение кӑна хӑрамалли ним те ҫук. Давлени пысӑк пирки плановый ӑна халь врачсем сыватаҫҫӗ. Вӗсемпе тӑванланса ҫитрӗмӗр, ячӗсене пӗлетпӗр, ачисемпе вылятпӑр тенӗ пек. Кашни хваттерте икшер пӳлӗм. Аслисенчен чылайӑшӗ ӗҫе вырнаҫнӑ. Сӑмахран, вунпӗрӗшӗ Промлит предприятинче вӑй хурать. Ачасене шкула автобуспа леҫеҫҫӗ. Куҫса килнӗ ҫынсене пур енлӗ пулӑшнине палӑртрӗ Бренда Готтард Атли. Ҫыннисем кӑмӑллӑ, хамӑр кӑмӑллӑ пирки вӗсем те кӑмӑллӑ. Каҫхине ҫывраймастпӑр теҫҫӗ, подвалта ларнисене аса илеҫҫӗ. Вӗсемпе калаҫатпӑр, сехет сехечӗпех калаҫатпӑр тепӗр чухне, хӑйсем ҫинчен каласа параҫ. Хальхи вӑхӑтра вӑхӑтлӑх пунктӗнче пурӑнакансем каялла таврӑнма шутламаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑхра пулни вӗсемшӗн тӗп вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин. Ҫумӑр ҫукаласа тӑни ӗҫлеме чарать. Апла пулин те республикӑра миллион та 3000 тонна яхӑн ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. 30 ҫул каялла Чӑваш Енре тӗш тырӑ пухса илессипе рекорд пулнӑ. Ун чухне миллион та 4000 тонна пӗрчӗллӗ культура ҫапса илнӗ. Хальлӗхе вӑрмана 93% ытларах ӗҫленӗ. Ҫавна май республикӑри хуҫалӑхсен 1992 ҫулта лартнӑ рекорда ҫӗнетме шанӑҫ пур. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче вырма вӗҫленнӗ. Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районсенче ӗҫлемелӗх пур-ха. Тухӑҫ савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 33 центнер ытла тухса пырать. Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Куславкка, Канаш, Патӑрьел, Улатӑр районӗсенче тухӑҫ республикӑри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Тӑватӑ районта куккурус вырӑнне пухма пуҫланӑ. Ку ӗҫ пӗлтӗрхинчен каярах юлса пырать. Иртнӗ ҫул ҫак кун тӗлне 1088 гектар ҫинче вӑрлӑх тӗшӗленӗ пулсан, кӑҫалхи кӑтарту тӑхӑрниккӗпе ҫеҫ танлашать. Тухӑҫ та пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех, гектартан 55 центнер тухса пырать. 17 районта уй патшине выльӑх апачӗ валли хатӗрлеҫҫӗ. 10,000 ытла гектар ҫинчен куккуруса ҫулнӑ та. Комсомольски тата Шупашкар районӗсенче ӗҫе кӗртнӗ лаптӑк пин гектартан та иртет. Хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Лартнин 77 процентне пуҫтарса илнӗ. Улатӑр, Йӗпреҫ, Канаш, Пӑрачкав районсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑларса пӗтернӗ. Элӗкпе Сӗнтӗрвӑрри районсенче вара ӗҫе 20% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе республикӑра 99 пин ытла тонна ҫӗрулми пӳлмене кӗнӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе ялти телейлӗ ачалӑх конкурс иртнӗ. Ӑна ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвне Чӑваш Енри ача сачӗсенче, шкулсенче ҫӳрекен шӑпӑрлансем хутшӑннӑ. Конкурса пурӗ 7000 ытла ӗҫ ярса панӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта тӳресен 2000 ытларахӑшӗнчен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илмелле пулчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ темӑна туллин уҫса пама тӑрӑшнӑ ача-пӑча садне ҫӳрекенсем те. Я и ты, все люди на большой планете должны всегда дружить, должны смеяться дети. Шкул ачисем те кая юлмаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе тупӑшса артистран кая мар тӗрлӗ хусканусем пурнӑҫласа илемлӗ ташӑсем лартнӑ. Тӑван ҫӗршыв илемӗпе мӑнаҫланса хитре юрӑсем шӑрҫалаҫҫӗ. Ача-пӑча садне ҫӳрекенсем тӑрӑшсах ташӑ хусканӑвӗсене вӗренни сисӗнет. Чӑваш халӑх тумтирне тӑхӑнни уйрӑмах илем кӳрет. Юрӑсенче, ташӑсенче Чӑваш Ен илемӗ, хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен илтме, ӳкерчӗксенче вара тӑван тӑрӑхра ӳстерекен улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫпе паллашма пулать. Кашни ӗҫе ӳсӗм тӑрӑх номинаципе пайласа хакларӗҫ. Ӳкерчӗксенче те ачасем чӑн-чӑн ӳнерҫӗсем пек хӑйсен юратакан ҫимӗҫсене, выльӑх-чӗрлӗхӗсене сӑнарланӑ. Тӳресен йышӗнче Чӑваш Республикин Хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем, ӳнер музейӗн ӗҫченӗсем, ял хуҫалӑх министерствинче, агропромышленноҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем пулчӗҫ. Вӗсене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Пултаруллӑ каччӑсемпе хӗрсене ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне йӗркеленӗ форумра чыслама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Каллех Лапсар ҫулӗ. Шӑтӑк-путӑк хальхинче авари патне илсе ҫитернӗ. Йывӑр тиевлӗ машина ҫинчи бетон плита ҫул ҫине ӳкнӗ. Телее, шар курнисем ҫук. Пысӑк тиевлӗ машина урапи шӑтӑка анса кайнипе силленсе илет. Ҫавна май тиеве ҫыхни татӑлса анать. Плита вара ҫул ҫине ӳкет. Ҫак видеона социаллӑ тетелте курма пулать. Ӑна юпа уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче кӑнтӑрла вырнаҫтарнӑ. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем нумаях пулмасть Лапсарти юсавсӑр ҫул тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттернӗччӗ. Ун чухне хула администрацийӗ вӗсене ҫул-йӗре юсама шантарнӑ. Анчах кӑлӑхах. Вӗсем пире шантарчӗҫ, юсатпӑр тесе, вӑхӑтрах юсатпӑр ҫумӑрсем пӗтсессӗнех. Анчах ҫак эрне хушшинче пӗр ӗҫ те туман, эпир ӗҫсене курмарӑмӑр. Эпир ӗнтӗ хамӑр енчен прокуратура енне ҫыру ҫыратпӑр ҫак фактпа. Администраци енӗнчен ҫак ҫул хуҫисем хӑй енчен ӗҫсене ҫителӗклӗ туса пӗтернӗ е пӗтермен ҫавна хаклаччӑр. Енчен те ҫак ҫула хӑвӑртрах тума хула, хула бюджетӗнче е республика бюджетӗнче укҫасем ҫитмест пулсассӑн эпир хамӑр енчен, халӑх фрончӗнчен Раҫҫей патшалӑх ҫул-йӗр министерствине те тухма пултаратпӑр. Ӗнтӗ пултаратпӑр анчах мар, ҫыру ҫыратпӑр, сӗнетпӗр. Ҫак ҫула маларах типтерлеччӗр. Йывӑр тиевлӗ машина водителӗ пӗчӗк хӑвӑртлӑхпа пынӑ, ҫул-йӗр правилисене пӑхӑннӑ. Юрать-ха, унӑн ҫумӗнче ҫӑмӑл автомашинӑсем тӑман, ҫуран ҫӳрекенсем те юнашар пулма пултарнӑ. Халӗ ку пӑтӑрмах тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Ӗнер, юпа уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче, чӑваш поэчӗн Любовь Мартьянован чӗри тапма чарӑннӑ. Любовь Васильевна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнчи 1950-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Кӑҫал поэтӑмӑр раштав уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче 72 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн пӗрремӗш сӑввисем студентсен литература пӗрлешӗвӗн Ҫил ҫунат кӑларӑмӗнче тата Коммунизм ялавӗ хаҫатра пичетленнӗ. 1974-1977 ҫулсенче Патӑрьел районӗнчи Турханти вӑтам шкулта ачасене вӗрентнӗ. Любовь Васильевна Тӑван Атӑл журналта та ӗҫленӗ. Унта вӑл поэзи пайне ертсе пынӑ. Любовь Мартьянова Раҫҫей писателӗсен союзӗн членӗ, Митта Ваҫлей ячӗллӗ преми лауреачӗ. Унӑн паллӑ кӗнекисем Эп чӗртнӗ вучах, Сенкер ачалӑх, Шурӑ юр юрри, Йышӑнман сӑмахсем. Унӑн калавӗсемпе сӑввисене шкул, аслӑ шкул программисене кӗртнӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче СССР халӑх артисткине, Ылтӑн маска наци премийӗн лауреатне Вера Кузьминана асра тытса ҫулталӑк сансӑр асӑну каҫӗ иртӗ. Вера Кузьминична пиртен уйрӑлса кайнӑранпа ҫулталӑк ҫитет. Чӑваш театрӗн амӑшне халалланӑ астӑвӑм каҫӗ юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 13 сехет те 30 минутра пуҫланӗ. Вера Кузьмина хӑйӗн пурнӑҫне театра халалланӑ, 70 ҫул ытла сцена ҫинче вылянӑ. Куракансем ӑна спектакльсенче чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне калӑпланипе лайӑх пӗлеҫҫӗ. «Айтар», «Нарспи», «Юнлӑ туй», «Сансӑр пурнӑҫ ҫук», «Хура ҫӑкӑр», «Ҫатан карта ҫинче хура хӑмла ҫырли» спектакльсенчи вун-вун сӑнар. Хура чӗкеҫри пекех илемлӗ чӗлхепе чӳхенсе тухакан ӳнер сӑмахӗ Раҫҫейри театрсен «Ылтӑн маска» наци премине чӑваша илсе ҫитерме май панӑ. Театрта ӗҫленӗ вӑхӑтрах Вера Кузьмина кинора ӳкерӗннӗ. Совет саманинчи фильмсенче ҫӗр ытла сӑнара чӑвашла калаҫтарнӑ. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене радиора чӗрӗ чун кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, скульпторӗ, графикӗ Федор Мадуров пурӑннӑ пулсан 80 ҫул тултармаллаччӗ. Сумлӑ ентешӗмӗре асӑнма унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пухӑнчӗҫ. Кунта паянтан ӗмӗрлӗхе курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Федор Иванович 1942 ҫулта ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Баскак ялӗнче ҫуралнӑ. Унӑн чи паллӑ ӗҫӗ 1989 ҫулта туса лартнӑ Мускав енне ҫул композици. Куравра ӳнерҫӗн чи паллӑ ӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Федор Иванович пултарулӑхӗ нумай енлине, кӑсӑклине тепӗр хут курса ӗненчӗҫ вӗсем. Урӑхла май та ҫук. Федор Мадуров скульптурисем те чи малтанах мӑнаҫлӑхӗпе, тарӑн пӗлтерӗшӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Унӑн паллӑ ӗҫӗсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче, Третьяков галерейинче, Вырӑс музейӗнче упранаҫҫӗ. Пысӑк экранпа тӳлевсӗр кино. Ҫак кунсенче ҫӗршыври регионсенче ачасемпе ҫемье киновӗсене курма май пур. Ӑна Тюмень хулинче ирттернӗ «Ноль плюс» фестивальпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствипе пӗрле Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Шӑпах вӗсем Шупашкарти 22-мӗш шкулти ачасене кӑсӑклӑ кино тӗнчине илсе ҫитерчӗҫ. Улттӑмӗш класра вӗренекенсен паян уяв тейӗн. Юлашки уроксем вырӑнне вӗсем кино курма килнӗ. Ҫак вӑхӑт ачасемшӗн малтанлӑха кану евӗр туйӑнчӗ пулсан, каярах пысӑк экран ҫинче пӗрремӗш кино курма пуҫласан ҫамрӑксем хӑйсене чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ урока лекнӗ евӗрех туйрӗҫ. Всего-то навсего кӗске метрлӑ фильм ачасене пӗрремӗш минутранах тыткӑна илчӗ. Вӑл яваплӑхпа хӑюлӑх ҫинчен, ҫӑмӑл, ҫапах та пурте тӑвайман ӗҫсем ҫинчен. Кино пӑхнӑ чухне куҫҫульсем те тухрӗҫ. Питӗ килӗшрӗ шкулта ачасемпе кайран калаҫатпӑр, сӳтсе яватпӑр. Кинофильмри ӗҫ-пуҫ ача ҫуртӗнче пурӑннӑ Петӗрпе Аня ҫинчен. Ҫемье ӑшшине туйса курайманскерсем асламӑшне шырама тухса каяҫҫӗ. Хӳтлӗхсӗр юлнӑ ачасем юнпа тӑван мар, ҫапах чунпа ҫывӑх ҫынна, иккӗмӗш ҫемйине тупаҫҫӗ. Мана кино питӗ килӗшрӗ. Вӑл ырӑ ӗҫсем тума вӗрентет. Ман шутпа, ҫакӑн пек фестивальсем питӗ кирлӗ тата хутшӑнас килет, киносем курас килет. Пӗр сехет ҫурӑра ачасем кӗске метрлӑ ултӑ фильм курса киленчӗҫ. Фестиваль малаллах пырать. Вӑл ҫамрӑксене шухӑша яракан, ырӑ ӗҫсем тума хистекен, ҫемье пуянлӑхне хаклама вӗрентекен киносемпе паллаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Тутлӑ та техӗмлӗ сывлӑхшӑн усӑллӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Камчатка пуллине туянма май пур. Ӑна Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче сутаҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Чавыча, белуга, клыкач. Ҫак тата ытти пулла ятарласа чӑваш халӑхӗ валли Камчатка тӑрӑхӗнче тытнӑ. Ӑна пирӗн республикӑна тӳрремӗнех кӳрсе килнӗ. Кун ҫинчен черетре тӑракансем те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫур утравран илсе килекен пулла вӗсем яланах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Унта тинӗс ҫавӑнтах. Вӗсем хӑйсем тытаҫҫӗ, хӑйсем тӑварлаҫҫӗ, хӑйсем коптить тӑваҫҫӗ. Ой, вообще сӗлӗхе хоть. Питӗ, питӗ хитре, питӗ икра вот хитре лайӑх. Камчатка пулли тӗрлӗ витаминпа, микроэлементпа пуян. Ҫавӑнпа та ӑна уйрӑмах кӗркунне, чир тапхӑрӗсем пуҫланас умӗн ҫини усӑллӑ. Вӑл иммунитета ҫирӗплетме те май парать. Илсе курнӑ ҫисе, лешне ҫисе курнӑ. Палтус хушса тутлӑ. Илесшӗн. Тутлӑ юрататпӑр. Костисем лайӑх пултӑр тетпӗр. Шӑммисем лайӑх пулмалла вӗт. Пулла шантса хурсан та унӑн паха енӗсем ҫухалмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та регионӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем ҫак техӗмлӗ апата уявсем валли туянас тесе ятарласа Шупашкара килеҫҫӗ. Суту-илӳ сентрисем ҫинче 35 тӗрлӗ пулӑ пурри вара кашнийӗн кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарать. Пулӑ всегда усӑллӑ ӗнтӗ. Лайӑх пулӑ кунта так-то Козловка пирӗн, эпир Козловка пурӑнатпӑр, унта ун пек ҫук. Пӗрремӗш хут хальччен илтмен кунтан эпӗ. Илтнӗ, пӗрмаях илтнӗ. Любой пулӑ усӑллӑ ҫимелле теҫҫӗ. Кусен ӗнтӗ тем более жирный. Ҫуллӑ пулӑсем тутлӑ. Тутлӑ пулӑллӑ, вӑлчаллӑ пулас тесен Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн 5-мӗш хутне ҫитмелле. Камчатка пуянлӑхне юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗччен туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.